Xas akka ɛyiɣ cwiṭ, ad iliɣ azekka ad sewwqeɣ, balak ad zzenzeɣ kra iqecwalen akked iḍellaɛen. Ula d bu tḥanut-nni umi ttmudduɣ sselɛa, izmer lḥal ad yawi kra fell-i. Ad k-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa ay amɣar. Lḥirfa-agi txeddmeḍ s wazal-is. Ih a baba, lḥirfa-agi aṭas i tt-ḥemmleɣ. Ih, ya Ɣilas a mmi, aṭas ur neẓri ara azal i tesɛa lḥirfa am tagi, d tazedyant, d taqdimt n lejdud. Ahat yiwwas, tezmer ad d-tegri gar ifassen-ik asmi ad teḥluḍ, ncallah. Ncallah ya Ṛebbi, ncallah. Imi tenniḍ, xas akka yefka-hen-id Ṛebbi d imeɛḍar, netta i yeẓran ṣṣlaḥ, ṭṭaɛ-ines. Lḥemdullah, mreḥba s tikci-s. Baba, yemma! D lxir a mmi, acu akka yeḍran? Yeffeɣ-ik leɛqel? Ah, d lxir kan, d lxir kan a baba. Usiɣ-d ad ken-sferḥeɣ. Mi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ass-a i kfiɣ leqraya-w. Lḥemdullah a mmi, kulci mebruk. Kulci mebruk a gma. Mebruk, mebruk, kulci mebruk. Ma nniɣ-ak ferḥeɣ armi d ayen kan. Ameɛna a mmi, ayɣer ur d-teqqareḍ ara ad nawi tigaṭutin, lgazuz, yemma-k ad texdem lesfenǧ, ula d lecyax-nni ad ferḥen. Ad k-nheggi kullec, ad d-nas kan nefreḥ yid-k. Ih, akka, ih. Ameɛna, bɣiɣ ad wen-tt-id-ǧǧeɣ surprise. Ur bɣiɣ ara ad wen-d-rnuɣ ddiq-iw. Yak tettwalim liḥala-nneɣ. Ala, ala, ur d-qqar ara akken. D kunwi, fell-awen ad xedmeɣ awezɣi, d kunwi i d lsas. Aɛṭik ṣṣaḥa a baba, am akken teddiḍ-d yid-i. Yis-k i wwḍeɣ asirem-iw. S yis-k i wwḍeɣ iswi-w. S teɣzi n leɛmer-ik. Ulac aɣilif, d lwaǧeb kan i xedmeɣ a mmi, d lwaǧeb. S wacḥal akka d-tfukeḍ leqraya-k a mmi? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wacḥal sutuniɣ? Gaɛ akka, kif kif. Ih, sutuniɣ s 18. Allah ibarek. Allah ibarek. 18. Ih, 18 a baba, 18. 18. Ma nniɣ-ak, ferḥeɣ, ferḥeɣ. Ẓriɣ acu ara m-d-iniɣ a tameṭṭut. Mačči menwala ad d-yawi 18-agi, 18-agi. Atan ihi imi akka, jmaɛ liman ad xedmeɣ lweɛda, ad ččeɣ akk taddart. Xas akka liḥala-nneɣ ḥerqiqet cwiṭ. Ncallah a baba, ncallah.